Дьэ, сарданан күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, ол курдук эһинньиитигэр дьиэҕэ олор биэрии, ыытааччы Борислав Степанов дорооболорун. Дьэ, оннуттан бастатан туран оҕону сөпкө тылы саҥардыы 2-3 саастаах оҕоҕо дьарык туһунан опыттаах педагог, логопед Афанасий Колычев сүбэтин көрүөҕүн. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Бу карантин бириэмэтигэр оҕону кытта хайдах тугунан дьарыктаныахха сөбүй? Үксүн төрөппүттэр миэхэ буоллаҕына туох вопрос ыыталлар. Ол вопростара буоллаҕына 2 уонна 3 саастаах оҕону кытта хайдах тугу дьарыктыахха сөбүй диэн боппуруостары ыытааччылар. Итиннэ мин билигин миэхэ этэн биэриэм уонна көрдөрөн биэриэм. Оҕону кытта хайдах үлэлиэххэ сөбүй? Бастатан туран буоллаҕына, биһиги буоллаҕына холобура ити 2-3 саастаах оҕону амманнай үөрэтэрбитигэр биһиги Илиитин массажтыахтаахпыт. Ол аата буоллаҕына, мелкий моторикатын сайыннарабыт, бу бу илиибит тарбахпыт илиитин. Уонна буоллаҕына ити туох тылын сайыннарарга үөрэтэбит бастатан туран дии. Оччоҕо оҕо буоллаҕына түргэнник дьарык түргэнник хаҥарар уонна түргэнник ылынар буолар. Ити Мани туохтарга холобура ньымаларга тугунан дьарыктаныахха сөбүй диэн мин буоллаҕына эһиэхэ билигин көрдөрүөм. Бастатан туран буоллаҕына ити билигин маған эппитим курдук массаж оҥоробут дии илиитин бу 2 саастаах, 3 саастаах оҕону хайдах биһиги ыламмыт илиитин тарбаҕын үөрэтэбит диэҥҥэ. Онно биһиэн манна ылабыт тарбахпытын, холбуубут оҕо тарбаҕын уонна үчүгэй баайдык маннык илиибитин сылытабыт. Да, илиитин, оҕо илиитин. Так, оҕобут илиитин сылыттыбыт, ыламмыт эргитэбит, маннык эргитэбит. Ону оҕо эмиэ маннык үтүктэн иһиэхтээх. Кыайан үтүктүбэт буоллаҕына, иһиги ылаҥҥыт бэйэҕит маннык илиитин тарбаҕын ылаҥҥыт маннык массажтыы массажтаан биэрэбит үчүгэй Бу массажтаан бүттүбүт. Онтон буоллаҕына ол кэнниттэн биһиги дьэ бу массажтаан бүтэн бараммыт бу боростуой баҕайы бу харандаас баар дии. Бу харандааһы ыламмыт биһиги буоллаҕына хайыыбытый? Ыламмыт мин көрдөрүөм. Пыллыбыт боростуой харандаас. Олох боростуой харандааһы ыламмыт буоллубут. Онно буоллаҕына үчүгэй баайытык ыламмыт хаччыы гынан илиитин маннык массажтаан биэрэбит. Бу олох боростуой да боростуой массаж бу. Маннык гыннахына оҕо бу илиитигэр нууччалыы эттэххэ вибрация барар дии. Бу инники бу тарбаҕын массажтаатыбыт. Онтон эргитэбит. Эргитэн бараммыт биир өттүнэн ыламмыт маннык эмиэ массажтаан биэрэбит. Бу массажтаатыбыт. Онтон ыллыбыт. Биир илиит уҥа өттүн ыламмыт эмиэ. Хаҥас өттүн ыламмыт эмиэ маннык уже массажтыыбыт. Бу. Онтон эмиэ илиибитин тарбах илиибитин эргиттибит. Уонна бу тарбахтарын диэкинэн эмиэ маннык массажтаан биэрэбит. Үчүгэй баайытык, простой баайыты маннык массаж оҥоробут. Вот. Ити бастакы ньымата итинник. Онтон бу массажтаан бүтэн бараҥҥыт дьэ уруһуйга киирэбит. Ону оҕону кытта хайдах уруһуйдуурга уонна оҕону кытта тылын кытта тарбааҕын үлэлиирин туһунан мин аныгыскы биэриигэ кэпсиэҕим. Көрсүөххэ дылы. Сайсары уонна Айталы Васильевалар дьиэлэригэр олорон ас астыырга үөрэнэллэр эбит. Ол курдук оттон эһиги биирдэ эмит түбэһэн көрбүккүт буолуо дии саныыбын. Бүгүн бу кыргыттарбыт оҕолорго анаан мип-минньигэс капкейк диэн аһы астаан көрдөрүөхтэрэ. Үтүө сырдана, мин аатым Сайсары. Мин аатым Айталы. Биһи бүгүн эмэ дьиэбитигэр ас астаан көрдөрүөхпүт. Капкейк ас астаан көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ надо буолуоҕа сахар, бурдук, разрыхлитель, үүт, арыы, уонна сымыт. Уонна формочкалар. Бастаан арыйбыппытын кутабыт. Окаттан икки сымыыты кутабыт ол кэнниттэн. Бурдукка биир чайная ложка разрыхлитель Алкаттан бурдукпутун кутабыт. Алкаттан миксердан куябыт. Формочкабытын арыынан уурабыт уонна сыгыт. Тиэстэбитин манна кутабыт. Мантыкайым духовка кидэни бэти конёга. 110 градуска сүүрбэ буһарабыт. Кэспит буста. Уонна наһаа минньигэс сыттаах уонна наһаа минньигэс быһыылаах. Оттон продуктаҕытын саха карт доставкаттан сакаастыаххытын сөп. Приятного аппетита! Көрсүөххэ диэри! Тыа сиригэр олохсуйан, ыччаты төрүт сахалыы өйгө-санааҕа иитэр ыал баара кэрэни кэрэһэлии. Биир оннук элбэх оҕолоох ыалынан Бүлүү улууһун Бөтүҥэр олорор Ивановтар буолаллар. Дьиэ кэргэн быйыл соцконтракт түһэрсэр баҕалаахтар, ол иһин хотон туттан эбии сүөһү ылар былааннаахтарын билигин биһиги көрүөхпүт. Күн көмүс толбоно көөчүктэнэ дьиримнээтэ да Аленалаах Ньургун хаһаайыстыбаларын түбүгэр түһүнэллэр. Дьон хотонугар тиҥэһэни кыстаппыттара саас төрөөн онон үүттэнэллэр. Эдэр ийэ дьиҥэр Герцен аатынан педагогика университетын бүтэрбит, билигин Бөтүҥ оскуолатыгар оҕолору нуучча тылыгар уһуйар. Ол да буоллар хаһаайыстыба тэринэн эрэллэриттэн төрүт кэмсиммэт. Ньургунунаан иккиэн оҕо эрдэхтэриттэн ынах ыан, ньиирэ көрөн, үлэҕэ эриллэн улааппыт дьон. Ийэлэрбит иккиэн бэтэринээрдэр этэ, ону сүөһүлээх астаах этибит. Кыра эрдэхпититтэн сүөһүгэ таһыстаҕаспыт. Бу кыһын алта төбө сүөһүнү ыал хотонугар кыстаппыппыт, улахан хотону быһаммыт. Оппутун аны хайын оттуохпутун наада, хайын от элбэҕи хаһаннахпытына. Отунан үчүгэй баатык туорууллар. Эбии хааһы инситим. Иллээх дьиэ кэргэҥҥэ сайыҥҥы биир күн былдьаһык, теплица туттан, оҕуруот аһын дэлэччи олордоору сарсыардаттан түбүк-табык. Өссө уон куурусаны сакаастаан ону кэтэһэллэр, бу күннэргэ аҕалыахтаахтар эбит. Ону таһынан сүбэлэһэн баран кэҥэс хотон туттарга туруммуттар. Оччоҕуна бу күһүн сэттэ сүөһүнү онно туруоруохпут, кыстатыахпыт диэн бэрт сэргэх сонуннаахтар. Хаһаайыстыбатыгар билигин пока биир эрэ ынахтаахпыт, онон такие социальный контракка киирсэммит өссө биир ынаҕылыахпытын баҕара сылдьабыт. Элбэх оҕолоох, кыра дохуоттаах дьоннорго икки үстэн тахха тыһыынча диэн улахан көмө дии саныыбын. А то биһиги бэйэбит былааммытынан то бу сүөһүбүтүн элбэтиэхпитин баҕарабыт, биир ынаҕы атылаһарбыт буолуо. Бу билигин түөрт да түөртээх хотоммутун папабыт уолаттарын кытары уонна табаарыһын Евгений Николаевич кытары көмөлөөн тута сылдьаллар. Кэргэнниилэр иккиэн Бүлүү Бөтүҥэр төрөөбүт буолан төрүт сирдэрин туохха да биэрбэттэр. Иккиэн биир оскуолаҕа үөрэнэн, кэскилэрин холбоон, түөрт оҕону күн сирин көрдөрбүттэр. Улахан уоллара Олимпиада кэскиллэрин бэлэмниир училищеҕа үөрэнэр, ох саанан ытыыга республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар дьарыктанар. Икки орто оҕо үөрэнээччилэр. Кыралара Мичил оскуола боруогун атыллыаҕа. Ивановтар Бөтүҥҥэ олохсуйар санаалаах буолан, ахсынньы ыйга саҥа дьиэлэригэр көһөн киирэн үөрэ малааһын остуолун тэрийбиттэр. Саҥа дьыл иннигэр саҥа дьиэбитин туттан киирбиппит, бэйэбит күспүтүнэн. Үлэбит элбэх, теплица туттабыт, эмиэ сайын оҕуруоппутун оҥостобут. Тыа иһигэр олорор буоллаха киһи булгуччу сүөһүлээх буолуохтаах дьаһаныбын. Оҕоҕо доруобай буоларыгар син биир үрүҥ ас наада. Ону то бэйэҥ үлэлээн, бэйэҥ оттоон, аһатан, улаатыннаран көрдөххүнэ арый ордук астык курдук. Инники бэйэбит булана Бүлүүгэ олорожуппут, куорат сиргэ, онно, конечно, киһи айылҕаттан тэйдэҕинэ оччотоһуох эбит этэ. Оттон манна тыаҕа кэһэн кэлбиппит уже алтыс сыла, уонна бу хаҥа дьиэ туттан, сүөһүлэнэн, үлэлээн-хамнаан айылҕа дьар айылҕалыын алтыһар олус ордук эбит. Тыа сиригэр ыччат таласпат, дьулуспат диэн билигин элбэхтэ истэбит. Итирээри Ивановтар курдук олоҕу кытта тэҥҥэ үктүһэр, хара үлэттэн чаҕыйбат ыччат дьон баара ити санааны тосту уларытыан сөп. Бүлүү Бөтүҥүн сайдам эдэр ыала онно үтүө холобур буолуохтун. Екатерина Мосова, Александра Абычарова, Бүлүү, Дьокуускай. Соҕуруу дойду декоративнай мастара Саха сиригэр сөбүлээн үүнэллэр. Өскөтүн кинилэри сөпкө олортоххо, көрдөххө уонна биллэн туран харайдахха. Салгыы ХИФУ ботаническай саадын дендрология салаатын салайааччытын Ирина Трофимова сүбэтин туһаныаххайын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн яблоня олордохпут. Бу яблоня примерно үс саастаах. Ботаническай садка биһиги атылыырбытыгар маннык силиһигэр буордаах атыллыбыт уонна бу маннык сыыс оттоох буолар. Ону олордор бириэмэбитигэр сыыс отун барытын ыраастаан баран олордуохпутун наада. Тоҕо диэтэргин бу олорбутун кэнниттэн приствольнай лунката олох ыраас буолуохтаах. Сыыс от тоҕо диэтэргин эмиэ ууну, питательнай элеменнары барытын ыныртык оборор, мэһэйдиир үүнээйи сайдарыгар. Көһүйэни эрдэттэн бэлэмниибит, буор, кумах куунускутабыт. Маны барытын биир тэҥ буолуор диэри буккуйабыт. Онтон сорҕотун көһүйэҕэ кутабыт уонна маспытын олордобут. Яблоняны арыый намыһах гына олордор наада. Миэстэтин булларан баран биир биэдирэ уу кутабыт. Уопсайынан, силис баар сиригэр салгын олох хаалыа суохтаах. Тоҕо диэтэргин силиһэ сытыйан хаалыан сөптөөх. Бу бастакы сылыгар үүнээйи саамай наадыйара диэн силиһэ сайдара. Ол туһугар биһиги холобура стимуляторы роста корней диэни туттуохпутун сөп. Холобур курдук корневин диэн препарат баар. Сайын устата олордон баран ууну нэдиэлэҕэ примерно иккитэ-үстэ биир маска бииргэ биэдэрэ уктабыт. Оннук август ортотугар диэри кутан бараммыт август ортотугар тохтуохпутун наада. Тоҕо диэтэргин үүнээйи кыстыырга бэлэмнэниэхтээх, сотору күһүн кэлэр диэн сэрэйиэхтээх диэн курдук. Август ортотугар уу кутан бүтэбит уонна онтон холобура күһүммүт хороҕор олох ардаҕа суох эҥин буолааччы дии. Оннук түгэннээх буоллаҕына оччоҕуна влагозарядковый полив диэн оҥоруохпутун наада. Ол аата сир тоҥон эрдэҕинэ сентябрь бүтэһигэр, октябрь саҕатыгар элбэх примерно үс иһин биэдэрэ уу кутабыт. Оччоҕуна сааспытыгар запастаах буолар. Бу дьэ уута иҥмитин кэнниттэн смеспыт хороҕун төттөрү эмиэ луҥкаҕа кутабыт. Манна маһа олордооччу биири өйдөөн көрүөн наада. Силис тахсар моонньун буорунан сабыа суохтаах. Өскөтүн сабан кээстэххэ, үүнээйи тыына хаайтарар, үүнэрэ бытаарыан наада. Олордон баран илиинэн эбэтэр атаҕынан буору күүскэ үктүүбүт уонна биир биэдэрэ уу кутабыт. Дьэ бу уубут иҥмитин кэнниттэн бу холобура хатырыгынан мульчирующий слой диэн оҥоруохпутун сөптөөх. Хатырык оннутугар туттуохха сөп отунан, перегнойунан, эбэтэр эргэ тугуна опилканнан ол курдук бүрүйэн иһэн оччоҕуна сыыс от үүнэрэ аҕыйыыр уонна уута көтөрө аҕыйыыр. Биһиги сүбэлэрбитин туһаныҥ уонна сөпкө үлэлээбитин олор. Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин тутаах олохтоохторо бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыы Винокуровтар Герой ийэлэри үйэтитэр Ийэ скверэ проегы көмүскээннэр 500 тыһыынчалаах президент гранын кыайбыттара. Ол бырайыак хайдах үлэҕэ киирэн иһэрин биһиги билигин көрүөхпүт. Үтүө күнүнэ бу биһиги дьэ Мария Романовна оҕолоро мустаммыт искибиэрбитин саҕалаатыбыт. 26 килолаах саҕалаабыппыт. Ол бары бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыларбыт уонна оҕолорбут көмөлөстүлэр. Ол билитаатын дьонтон биһи бастаан интернеттэн ыламмыт технологиятын онтон туһанаммыт тэлгээтибит. Бэйэбит ото хаһан да тэлгээбэтэ дьоммут. Инэн Аллаха кыайдыбыт дии саныыбыт. Нэдиэлэни быһа тэлгээтибит. Тоҥсуй да тоҥсуй. Онно уонна оттон бастатан тураммыт биһиги бу туохтары туруордубут. Оҕолор площадкаларын тиэргэттибит. Маны эмиэ барытын атахтарын сиэмэннээн технологиятын туһанар буоллахпыт дии. Инэн барытын сиэмэннээн атахтарын тимирдээн туруордубут. Бу барыта биирдии тугуна түүлээх түмсүүлэрэ бэлэхтээбиттэрэ. Дьокуускай киэнэ уонна Бороҕон түүлээхтэр түмсүүлэрэ Сүрдээх үчүгэй буосканы бу карусели ол тугу песочнайы бэлэхтээн тураллар. Ити илиитигэр көстөн турар оҕо комплекса Тарскайдар семьялара бэлэхтээбиттэрэ ийэлэрин уонна аҕаларын аатыттан ветераннар иккиэн Ол ол турааччы бу фон киэннэрэ, бэлэхтэрэ. Это бэйэбит атыыласпыппыт президент харчытына. Уонна ол кыра качыалы сахаардар биһиги бэйэбит оҥорор эмиэ бэлэх туруордубут. Бу бөртүлүөтү авиалиния компанията бэлэхтээн турар. Кинилэр хаччыларын тобоҕуна ылбыппыт. Уонна оттон бу сүрүн үлэбит диэн оттон бу самое главное бу маны туруоруу. Уровень бөҕө буттута сылдьабын. Ийэлэр Ийэлэр кааскалара дьэ манна туруохтаах. Хаамай көстүүлээх туохпут. Ити бастакы доскаҕа герой ийэлэр, онтон бу да аҕыс, тоҕус оҕолоох ийэлэр, аҕыс, сэттэ, биэс оҕо ийэ бырахта. Манна холбоон 70 ийэ киирэн турар, элбэх ийэ. Оннук. Уонна оттон тугу үһү көрсүөхпүнүй? Мэҥэ Хаҥалас улууһун Наахара нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, 92 саастаах Дарья Яковлевна Ермолаева сэрии кэмигэр бурдук хомуйан 13 сааһыгар Сталин мэдээлинэн наҕараадаламмытын туһунан көрүөххэйин. Үтүө күнүнэ Мин 92 саастаахпын. Ермолаева Дария Яковлевна диэммин. Сэрии сылларыгар түүтэх баайыытыгар тыһыынчалыы түүтээҕи баайаммын алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан удаарынньык аатыран Ыстаалын мэдээлин 45 сыллаах ылбытым. 13 саастаахпар. Биэс кыыстаахпын, 17 иэннээхпин. Төрдүөнүс хос сиэннээхпин. Аҕыс хос-хос сиэннээхпин. Бииргэ төрөөбүт иккиэбит. Эдьиийим Мария Яковлевна диэн Төхтүргэ олорор. 96 саастаах. Баҕарабын барыгытыгар чэгиэн үчүгэй доруобуйаны, бары этэ этэҥҥэ доруобай буолун, чэгиэн чэгиэн чэбдик буолун. Аны чабырҕахтаан көрүөм да оннон да көстөөх дии. Күөх хоппо күнү быһа күүлэйдиир, ыйы-мэлдьи ыалы кэрийэ, киэһээҥҥи чэйи кэтэһэр, күнүскү чэйи көһүтэр, киэһээни быһа кэпсээнэ бараммат, күнүһү быһа көйгүөрэ олоро, дьиэтигэр тиэтэйбэт, кыстыыр кыһаммат, оҕотугар ордуос, ойоҕор олус суос. Ол гынан баран оронун булларар олох өлбүттүү бара сыттыра сыыҥкалаабыттыы утуйар. Мунну тыаһа мустаан муораҕа тахсан муорсалары куттуу таҥыты тыаһа астаах хайаҕа тахсан табалары үргүтэр. Кини киһи председателин билиммэт биригэдьиирин истибэт суочутун сордуур, булгаахтарын муннуур итинник киһи иэдээнэ элбиир үлэлээбэт киһи үнүйбэт үгэстээх үтүө атастарын үүнэр ыччаттарым өйдөөн кэбиһин. Илбээх холбоон иэдэстээн мунньан тараан муруннаах, сүүрэн иһэр сүүстээх, хаама-сиимэ харахтаах, ыаҕаһынан Ыстапаан чабычааҕынан дьарааһы хомуһунан хонооһой, сорҕото хойут этийээн олоро түһэн уоскуйун. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуолатын алтыс Б кылаас үөрэнээччилэрэ Кыайыы 75 сылыгар анаабыт хоһооннорун истиэххэйин. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Мин мантан сэриигэ барбытым илиҥҥи Саһархан аннынан колхоһум соноҕос атынан суол буорун буурҕатын ааспытым мин мантан сэриигэ барбытым бар дьонум алгыһын ыламмын далбаатыы хаалбыта чараҥым Сахам сирин уолаттара сэриилэһэ бааттара, чараҥнарбыт хатыҥнара далбаатана хаалтара. Охсуһууга онтон ыла уустан ааста үс сайын. Көрө истим эргиир тула сидьиҥ өстөөх ыар дьайын. Ынырыыга саха уола ыраах-ыраах барбыта, сырдык түүммэр айан суола сындалыйа сыппыта. Дойдубут туһугар уот сэрии кутаатын үөһүгэр турдубут. Биир ньыгыл түмсүүнэн кэккэлии боевой походка бардыбыт. Кэннинэн кэхтэри билбэппит, билэбит инники кимиини. Өбүгэ саҕаттан үгэспит, өстөөҕү өргөскө түһэрии. Хараххар киирэр тустаах көрөҥҥүн синээлиҥ сиэҕинэн илгэн кэбиэ-кэбиэ биттэн биир граната эллэйистэххинэ биттэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ оччоҕо ордук өйдүүгүн ийэ дойдугар иэскин төлөөн эрэргин Хаанымсах фашистар, эһиги оҥорбут иэскитин ситиэхпит, көҥүлү көөннөнөн, кырдьыкпыт кыайан, Гитлер саайкатын эһиэхпит, эйиэхэ төрөөбүт күн сирбит, бигэ тыл андаҕар биэрэбит, өстөөҕү иннэрэ быһыахпыт, эн ньуургун ситэрэн симиэхпит. Говорит Москва. Ознаменование победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником Победы! Самаан сайын силигилээн кэлэн. Сахабыт сирэ айылҕата олус кэрэ. Бу маны таба көрөн хаартыскаҕа түһэрбит Евгения Хлопков хаартыскаларын кэлэр сюжекка көрүөххэйин. Дьэ күндэ барыстар уонна чэгиэн буолун, бэйэтин харыстанан, эһэни кытары бииргэ буолан ааста, бай биэрии ыытааччыта Борислав Степанов. Баһыыбаларын көрсүөххэ диэри. Дьиэҕэр олор.